Grandpa don't care what people say about my grandson. You are number one. Yes. Yawm tus thib ib xwb. Xav tias yawm yawm koj seb kuv luj kuv noj mov hab lawm no. Yog yawm tus tub number ib, rau qhov tas nws mas luag ntxhi taag le xwb ne, puas yog? Puas yog? Tej nws yuav siv hoob nab tau os. Muab nws dlawg, muab nws dlawg kag. Yawm tsis xom cai, yawm tus tub mas yeej yuav tsum yog tus number ib xwb yog. Has rau yawm mas yawm, kuv yog tus number ib os no. Yog tsis yog tus number ib cas yawm yuav hlub ua luaj na.